Hai semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kali ini saya mau ngebahas sebuah keyboard mechanical premium punyanya Logitech. Karena harga dari keyboard ini dibanderol di angka 2 jutaan lebih. Kalau untuk tipenya, keyboard yang kita review adalah versi Logitech Mechanical MX Series yang wireless, yang dibanderol di harga 2,6 juta dan memiliki dua macam varian. Untuk varian full size di angka 2,6. Kalau untuk versi yang mini alias pendek dan tidak memiliki numbering pad, produknya dibanderol di angka 2,2 jutaan. Pengalaman pertama saya pas nyobain keyboard ini pas saya unboxing, waduh ini modelnya kayak bukan termasuk keyboard di atas 2 juta. Beneran, itu adalah pengalaman saya pertama kali. Tapi pas saya coba, semakin hari, semakin kesini, semakin kesana, setelah saya coba selama 1 minggu, baru kerasa bedanya enaknya pakai keyboard seperti ini. Pengalaman ngetik yang comfort, terus nggak berisik, dan taktil boomnya itu dia kerasa cukup enak kalau dibandingkan dengan keyboard mechanical yang memiliki key travel agak tinggi. Kalau ini kan dia agak pendek bro, kalau dibandingkan sama seperti ini. Terus keunggulan yang lainnya akan kalian rasakan ketika menggunakan keyboard seperti ini, tentunya adalah setup minimalis. Buat teman-teman yang tidak memiliki meja kerja panjang, saya sangat menyarankan pilih yang modelnya pendek atau yang mini. Tapi kalau kalian memiliki meja kerja agak panjang, ini akan lebih better menggunakan yang full size karena dengan adanya numbering pad, ini saya rasa akan sangat membantu semua pekerjaan kalian, terutama yang sangat berhubungan sama angka-angka. Dan paket pembeliannya sih sebenarnya standar bro. Kalau saya melihat di kotaknya yang ada di keyboard ini, kalian akan mendapatkan sebuah keyboard, dapat manual buku, dapat logi bolt seperti ini, serta kalian mendapatkan sebuah kabel yang tentunya model keyboard ini bisa kita manfaatkan hingga 3 device. Dan untuk OS-nya dia bisa semua bro, bisa Chrome, bisa Android, bisa juga pakai iOS, dan juga bisa pakai Windows. Intinya kalau kita ngomong soal konektivitas, ini udah nyaman sekali. Sekarang saya akan membahas enak dan gak enaknya pakai keyboard ini. Yang akan saya bahas dulu adalah tentang materialnya bro. Sebab kalau saya lihat materialnya ini kayaknya nggak ada something spesial. Kita bisa melihat untuk material di bagian atas berbahan dari aluminium, dan di bagian bawah dia ini berbahan dari plastik ABS, serta dilengkapi dengan 2 buah MOSFET yang bisa kita adjust sesuai dengan kebutuhan kalian. Tapi ternyata ada sesuatu yang menarik bro. Pas kita riset di website resminya punya Logitech, ternyata untuk material plastik ABS-nya ini, dia itu berbahan campuran bro, dari bahan plastik daur ulang atau yang biasa kita sebut dengan PCR. Dan bobotnya ini dia diangkat 800 gram. Sehingga kalau kita gunakan keyboard ini akan cukup solid dan juga sustainable karena menggunakan limbah plastik elektronik yang dikemas dan dibuat dengan sedemikian rupa, tapi tetap dengan tampilan yang cukup menarik seperti ini. Ya oke lah, Logitech ini memang memikirkan yang jangka panjang. Tapi kalau saya ngomongin tentang nyawa dari keyboard ini sebenarnya adalah dari switch yang ada di sini bro. Switch yang dipakai di versi keyboard ini dia adalah brown switch yang pada dasarnya memiliki sifat kalau dibuat-buat ngetik, keyboard ini dia memang taktil tapi dia nggak berisik. Sehingga kalau kita pakai untuk berbagai kebutuhan ngetik ataupun kerja yang butuh konsentrasi tinggi, saya rasa dengan model brown switch kayak gini akan lebih membantu meningkatkan konsentrasi kalian dibandingkan blue switch yang ada di Mecha Series yang kelihatan cukup berisik dan juga mengganggu teman kalian ketika di tempat kerjaan. Terus si Logitech juga mampu menyulap model keyboard kayak gini yang memang memiliki segmen tersendiri, bukan di segmen gaming tapi untuk segmen produktif, cuman memiliki pengalaman yang cukup nyaman seperti bermain game. Karena dia itu mengkombinasikan dari model-model seperti kayak key travel pendek, terus keyboard yang full size, dan juga dikasih beberapa shortcut yang akan memudahkan semua pekerjaan kalian. Entah kalian untuk nyeting volume, terus juga smile, terus ada juga untuk print screen dan yang lain. Ini saya rasa akan cukup membantu semua pekerjaan kalian semua. Dan anyway ada sebuah kelebihan lagi bro. Ini keyboard kan kalau kita lihat dia memiliki backlight lampu warna putih, tapi backlightnya ini dia otomatis. Jadi modelnya kayak gini. Ketika teman-teman lagi di area meja kerjanya itu gelap, nyala lampu keyboardnya ini akan otomatis nyala sendiri. Dan begitu pula sebaliknya, misalkan kondisi pencahayaan di area kalian itu udah cukup terang, jadi dia otomatis mati. Terus kalau ngomongin soal daya tahan baterai, keyboard ini juga termasuk awet. Ketika kita coba selama 1 minggu, dari 100% full hingga 1 minggu kita pakai,
rasanya keyboard ini cuman berkurang untuk daya tahan baterainya hingga 40% aja. Dan kalau kita lihat dari data yang udah diklaim sama Logitech, keyboard ini mampu bertahan di angka 15 hari ketika penuh dan untuk nyala lampunya itu disetting secara otomatis. Tapi buat teman-teman yang ingin merasakan keyboard ini dengan durasi daya tahan baterai yang lebih lama, kalian bisa menyeting keyboard ini untuk dimatikan lampunya supaya daya tahan baterainya lebih lama. Dan untuk pengaturannya kalian bisa masuk ke settingan Logi Plus, dan untuk nyalain keyboardnya teman-teman bisa lihat di ujung sini ada untuk switch nyala mati serta ada colokan Type C untuk ngecas keyboardnya. Dan ngecasnya ini juga cepat loh bro, selama 15 menit kita masih bisa menggunakan keyboard ini selama sehari penuh. Yaudah, mungkin cukup sekian, terima kasih, semoga bisa bermanfaat sedikit informasi tentang keyboard mechanical yang premium dari punya Logitech. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam jos. Oke.